На крыше яйцо куриное нашёл. Что с ними делать? Это постоянно повторяется. Сехьаш долчу хенахь хуьлу олу иза, именно адамаш дехкина аьлла хӀума дац, жинаш а дохкий. Царна хӀун дан деза, доха дина, Къуръан дешна долу хи дуй цу чохь, цхьа суткахь латта дина цул тӀаьхьа дӀакхийсича дойла кхуьш. Иштта олу и болхаш лелочара. Со и болх беш вац, ла болхаш беш болу буй дешна цара иштта олу. Ассаламу алейкум. Белхалочун штраф тоха мегаш дуй? Штраф хьан тухуш хьаьжжина хир ду-кх иза? Цхьа юкъера низам хуьлу массара лардеш долу. Юкъера долу низам. Массо а бусалба, керста къаьстина вац цигахь, и низам а лар ца дича, нехан дахар галдоккхуш долу низам делахь, иштта, лардан дезаш ду массара. А цхьаццалла низамаш ду, лар ца дича, лардан дезаш доцуш дерш ду. Знанеш перво эца муха волавелча дика хир ду. Ӏилма Ӏамош хенахь дуьххьара Ӏилма нах волу ваджиб долу Ӏилма хьаладаккха деза. Кхин а рукн ю-кх, ахь тоьшалла дан дезаш ву, АллахӀ воцург шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац аьлла, Мухьаммад Делан элча ву аьлла. АллахӀ цуьнан Ӏибадат муха дан деза, цуьнца накъост ца вар, Дала а, пайхамар а, шахӀадатайн ду-кх, шиъ тоьшалла дар. Ахь Делах тешар, АллахӀ воцу, шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац аьлла, юха Мухьаммад цуьнан Делан элча хилар, оцу хьокъехь дерг Ӏамо деза ахь, АллахӀ царна кхоччуш цуьнан царна Ӏибадат дийр долуш, цуьнца накъост вийр воцуш Ӏибадатехь. Шадолу Ӏибадат АллахӀна дийр долуш. ТӀаккха пайхамар суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардеш, Ӏибадат, шадерг Дала а, пайхамара бохучу агӀор бен Ӏибадат доций, иза шадерг а тавхьид Ӏамийча Ӏема иза. ТӀаккха шолгӀа ламазах дерг Ӏамо деза ахь, хьайн кхоччуш ламаз муха дийр дара. КхозлагӀа мархах лаьцна дерг Ӏамадо ахь, юха таро йолуш валахь. Закатах лаьцна дерг а, хьан даьхни далахь, и хьажах лаьцна дерг а, и пхи хӀуманах, аса пхи хӀуманах лаьцна долу Ӏилма, и коьрта хьаладаккха деза. Уьш Ӏамочу хенахь Ӏарбо мотт, иштта кӀорге Ӏарбо мотт Ӏамабо беза аьлла хӀума дац цигахь. Хьан ламаз кхочуш дан, кхочуш далла Ӏарбо маттахь бен, кхочуш ца далуш ма дуй цхьацца Ӏибадаташ, Фатихьат Ӏа деша деза, ламаз кхочуш даллалц Ӏилма, и оццул Ӏарбо мотт хаа беза. Цул тӀаьхьа Ӏилма Ӏарбо мотт Ӏамабо воллахь, Ӏарбо мотт Ӏамабар хьал ду, хӀунда Ӏарбо мотт ца хилча хьоьга Ӏилма Ӏамалур ма дац и, Ӏарбо мотт Ӏамабо ахь. ТӀаккха жим-жима Ӏилманаш тӀехь дӀа Ӏеламнаха жайнаш яздо кхунна. ХӀора Ӏилмана хьалха яздина жим-жима жайна хуьлу. Тавхьидангахь жайнаш хуьлу, дуьххьара доьшуш дерг, цул тӀе шолгӀа доьшуш дерг, кхозлагӀа доьшуш дерг, диъолгӀа доьшуш дерг. Иштта фикъхӀангахь хуьлу. Иштта юха дин бахаш дуьйцуш долу Ӏилманаш хуьлу. Жим-жима, жим-жима Ӏамадо-кх иза. Иза, хӀинца оха иштта цхьана хаттарна жоп дала хӀума дац и. Оцу хьокъехь лаьцна цхьа лекцеш, цхьа лекци минимум еза иштта Ӏилма дуьххьара хӀун Ӏамо деза, тӀаьхьа хӀун Ӏамо деза, муха Ӏамо деза дуьйцуш далахь. Иза дика мастел гӀур. Адам буьйсанна дӀадуьйцуш дац маьцун. Уггар хьалха со. «وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا», бо АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Буьйса шуна дӀахьулдеш йина ша баха. А де рицкъ лаха, Ӏилма Ӏамадан, болх бан, кхидӀа, кхидӀа рицкъ делла. ТӀаккха вай Дала вай хӀоттийна долу низам вай галдаьккхича, цунах беркат кӀезиг хир ду. ХӀунда аьлча цу къаьхьа боху дера: «ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير». Шена ца хаьа, ша кхоьллина долчунах дерг дикох. Ша ма ву латӀиф, массо а хӀума мел жима дерг а хууш верг, хабир, массо а хӀуманах лаьцна Ӏилма дерг ма ву ша. И низам массара лару деза, буьйса, де буьйса, хийца мегар дац, вала а волуш. Хьо цхьа балхахь нисвеллахь, цхьа гӀуллакх дӀахӀоттаделлахь, цхьа и дуьйцург дац, иза Ӏадатехь долу дахар дац, буьйсанна дӀавуьйш хила дезаш ду. Пенси даккхар эр дарий ахь директ чу? Пенсех дерг, сертификатех дерг, и хӀуманаш ас хаттаршна ас жоьпаш луш дац. ХӀунда аьлча иштта жоьпаш луш долу меттиг болу дела цигахь. Цу номерах со всё равно цу чохь баш дукха хьоьжуш вац. Сан дӀаелча, сан цу чу лартӀехь жоп дала хир дац. Оцу шапки чохь лаьтташ ю-кх рабочий номер. Инстаграм шапки чохь лаьтташ ю-кх. Оцу чу яздича. Марказехь долу дешарх лаьцна хӀумма хаьий хьуна? Хаьа дера, марказ, массо а Ӏилма Ӏамош волу стаг чекхволуш ма ву цу марказехь. Марказ мотт Ӏамош йолу меттиг ю, курсаш йохуш йолу меттиг ю иза. Египтехь, хӀинца кхузахь ю иза, хьалха яцара. Тхо обычно университетехь подготовительный институт хуьлу тхан иза. А так, кхечу меттигашкахь, Сирехь, хьал тӀом балале, цигахь, Египтехь, цигахь марказаш хуьлура, мотт Ӏамош йолу центр ю-кх иза. Цигахь дӀаволуш ву-кх ша верг Ӏамадан. Цара хьуна бийца мотт Ӏамабо, дуьххьара хьуна оьшуш йолу грамматика Ӏамайо хьуна цара. Цул тӀаьхьа новкъа волахь. Цул тӀаьхьа кхидӀа хьо доьшуш, университете дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа кхин цигахь доьшуш, я университете хӀоьттина вацахь, Ӏеламнаха царна мотт Ӏамабеш, куьйгалла жайнаш доьшуш, дӀаболу бакъахь. Ткъа марказ чу валан чекхволуш ву-кх ша верг. На прокат колонна бохуш хӀума долу делахь бахийна зуда ялучу хенахь, суна лаьцна хӀума эр ду. То есть ахча ло нах баккха бу ахь. Иза ма хазам ду. Иштта ма хуьлура цигахь шорта нах. Ну, специально цхьа хир ду-кх цхьа машина цхьа ду дац. Оьшуш хӀуманаш дац уьш. Зуда ялучу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, атте олуш хилла. Цул хьалха Ӏумар волчу заманчу атте олуш хилла. Цигахь вай чӀагӀда мел до уьш, и хӀуманаш чӀагӀда мел до нахана хала хуьлу уьш. ТӀаккха цхьаммо леладо, массарна леладо, цул тӀаьхьа цхьа хан ма лаьлла, цунах Ӏадат хуьлу. Ӏадат хиллачул тӀаьхьа и ца лелийча эхь долуш санна хуьлу иза. ТӀаккха и дӀакхоччуш, дӀакхоччуш, и хӀуманаш леладан лаьа нахана. ТӀаккха зуда ялуш волчу стагана зуда ялар хала хуьлу. Зуда ялар хала хилча, маре ваха хала хилча, тӀаккха нахана юкъахь боьхалла яржа. Боьхалла яржинчул тӀаьхьа АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо вайна Ӏазап даллалц хьоьжуш Ӏа деза-кх вай. Цундела оьшуш дац и хӀуманаш. Атта деза суннатехь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха деш хилла цара. Ялуш хала ялуш ца хилла, яха а хала йогӀуш ца хилла. Иштта атта дезаш ду иза. Шиъ теш волуш, эцу махьар дӀа а делла, шиъ цигахь теш хилча, эцу той дича хьан долу эрт, хьан аьтту болчу агӀор. Там йоккхий цхьа зангаш луьйчий, ресторанаш луьйчий, хӀинца колоннаш тӀе лаьттача дӀанисло-кх вай шадерг а. ВогӀу хеза боху со. Цхьаммо. Ас дуьхьал ца куьг диллина хила там бу. Мусафир мел гена вахча лоруш ву ламаз дар. Мусафир дукхах болу Ӏилманхо ву аьлла, мусафира эмкал тӀехь цу заманчохь дай-буьйсий деш болу некъ бу аьлла-кх иза. ТӀаккха цара эмкало паргӀат бича некъ 80 километров иштта лерина цара иза. Цу хенахь иштта некъ беш хилла. Цул гена верг дукхах болу Ӏилманхо аьлларг и ду, и мусафир хуьлу аьлла. Оццул некъ и бацахь мусафир ца хуьлу аьлла цара. Звук дӀаяьлла. Нормально? ТӀаккха иштта аьлла-кх цара, дай-буьйсий лерина-кх цара, эмкал царна 80 километров ю боху цара иза. Оццул гена хьо воьдахь, тӀаккха хьо мусафир хуьлу, оццул некъ бацахь мусафир ца хуьлу. И цхьаболу дукхах болу Ӏилманхо аьлларг ду. И делахь цхьа мича тӀера хьаэцна ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис тӀера хьаэцна ду цара. لا تؤمن لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر, хьанал ма дац, мегар ма дац зудчунна, Делах тешаш елахь, эхартах тешаш елахь, أن تسافر مسافة يوم وليلة, дай-буьйсий некъ дӀалоцуш болу некъ бан яха мегар дац иза, إلا مع ذي محرم, махьрам воцчу аьлла. Оцу хьадисана тӀера аьлла цхьаболчара. Дай-буьйсий цу хенахь хьан тӀехь уггар сиха йоьдург церан эмкал хилла, цу тӀехь дай-буьйсий 80 километров окху лаьррах цара. Иштта хан хӀоттийна цара. Делахь цхьаболу Ӏилманхо, Ибн Таймияс а цара и хан тохара оцу хьадисех кхеташ долу хӀума ду и, цхьаболу нахе кхетам бу и, шарӀангахь деана дац иштта хан тоьхна боху цара. Ӏурфангахь нахана юккъехь и стаг мусафир ву аьлла цӀе цунна маца тӀеюжу, и цӀе тӀе ма йоьжнахь, хир ву и мусафир. ХӀинца вайна юкъахь хьо Нохчийчуьра Нохчийчу хьо дӀасаделлачу хенахь мусафир ца олу, кхо ца олий, амма Нохчийчу ара ваьлла ГӀалгӀай махка вахча мусафир олу, я Осети вахча олу, кхидерг олу, иштта лоруш ду цара иза. Километрца мусафир некъаш ваьлла цунна цӀе тӀе юхуш йолу хан яц, и юха цара лоруш ерг. Муха далахьа, муха далахьа, жима некъ бац кхиза. Жима некъ бац иза. ТӀаккха ахь ала там бу хӀинца, хьо яккхий городашкахь, Япония, Токио, например, хьо оцу гӀала чу аравалий ю боху цара йоккха меттиг. Шу вопрос дешна кхуза Ӏилманийн фатавашкахь. То же самое, Москва йоккха ю, цу чу хьо аравалий, гена меттиг дӀалоцу цо. Эцу меттехь муха лардийта, маца лорур ву мусафир аьлла. Цара мусафир хьо Ӏаш волу районера араваьлча, хьо воьду меттиг гена ялахьа, 80 километров сов гена ялахьа, хьо Ӏаш волу районера араваьлча волур ву хьо мусафир ламаз дан, дац дан аьлла цара. Иштта со воьду меттигам гена ю, далахьа дӀа маца волур ву со аьлла. Со хӀинца Москва чуьра араваллал со Ӏахьа, дукха гена ваха веза со аьлла. Дукха хьала аэропорт чу лору цара, валлаху аӀлам. Цхьа ши-кхо хаттар жоп дала дӀадерзадо вай хӀинца. Тафсира кхана, иншааллахӀ, кхана дуьйна тафсир дӀадолор ду вай, Дала мукъалахь. Иштта кхузахь санна, иштта урок хир ю вай, дуьхьал цхьа ах сахьтехь хуьлий, 20-30 минут кхана тафсир дӀа а дина, Дала хӀун боху аьлла хьаьжна, цул тӀаьхьа хаттаршна жоьпаш луш, иштта жим-жим болх бийр бу вай, Дала мукъалахь, дукха ца хьелуш, буьйсанна дукха ца йойуш, ханна ца йойуш. Асхьабаш муха олуш ла, табиӀин Абу Ӏабдуррахьман Сулами чу дийцина ду кхин хьадис: «حدثنا الذين كانوا يقرؤوننا القرآن». Тхуна дийцина, тхуна Къуръан хьоьхуш хилла берш бацара, Ӏабдуллах ибн МасӀуд ва Ӏусман ибн Ӏаффан, Ӏусман ибн Ӏаффан, Ӏабдуллах ибн МасӀуд, и санна болчара дийцина тхоьга: «إذا أخذنا من النبي صلى الله عليه وسلم خمس آيات», пайхамаргара пхи аят оха хьаэцча, «لم نكن نجاوزها حتى نحفظها ونتعلم ما فيها من العلم والعمل». Тхо тӀех ца долара, кхидерш хьа ца оьцура оха, и пхи аят хьаэцна, пхи аят хуьлийла, цхьацца риваяташкахь 10 аят аьлла деана ду, и дагахь Ӏамийна бе, цуьнца Ӏамал йина бе. «فتعلمنا العلم والعمل», аьлла. Ӏилма, Ӏамал ший цхьаьна Ӏемар тхуна аьлла. Иштта жим-жим пхи аят хьаоьцуш дӀагӀур ду вай. Вай цхьана сиха дац, Къуръан тхай кхоо шар чохь доьссина ду. ТӀаккха ахь дийнахь диъ-пхи аят, уггар дукха 10 аьлча хьо оьцуш вала дӀадахча, дукха шарахь дукха хӀума Ӏемар ду хьуна. Коьртаниг Ӏамийна хьаэцна аят ахь дагахь Ӏамийча, цунах кхета кхетча. Иштта жим-жим, жим-жим дӀагӀур ду вай, тӀаккха вай денош беркате хир ду, вай дахар беркате хир ду, вай дахар Къуръанца хоттаделла долу дела. Ӏабдуллах ибн МасӀуда урок лучу хенахь, кӀирнах цхьаъ бен луш ца хилла цо, четвергехь луш хилла бах цо иза. ТӀаккха цо оцу Къуръанах кхеталуш ма хилий царна, цо и дика хьадош, цунах дика кхеталуш цара олуш хилла, ахь юха-юха ахь жимма сов лахьара ахь тхуна, кхин дукха бахьара ахь тхуна хьехам аьлча. كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولنا بالموعظة. Пайхамарс тхуна хьехам бечу юкъе хан йолийча бора тхуна аьлла. КӀорда ца дайта аьлла. Иштта, أو مخافة السآمة, гӀел ца далийта, мала ца далийта, кӀорда ца дайта аьлла. Иштта деана. Цундела вай жим-жим, жим-жим сих ца луш болх бийр бу вай, иншааллахӀ. Буьйсанна урокаш, иштта, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа яийна, цхьа минут 30-40 максимум дӀадерзор ду вай, Делан пурбанца. Суннатехь билгалдаьккхина, муха ду хаьа, Ӏеламнаха олу, шарӀо билгалдаьккхина духар, цара муха олу, бехкамаш хӀун бу цигахь хӀиттина. Пайхамарга деана долу хьадисаш тӀера хьаэцна ду цара, дуьххьарлерниг, Ӏоврат къайладоккхуш хила дезаш ду иза, чекх са ца гуш. ШолгӀаниг, тӀелетта хила дезаш дац иза. КхозлагӀниг нахана юкъе хьакъаьсташ хила дезаш дац иза. Цхьа къорза къиг санна хьакъаьсташ ца хуьлу, цхьа можа хӀума а йоӀана, цхьа цӀаро цӀий хӀума а йоӀана, иштта мегаш дац шарӀан. Либасу шухӀра олу цунах, цу хьокъехь деана хьадис ду. Нахана юкъе хьакъаста лууш духар доьгӀна долу стагана къематдийнахь цӀарах духар духур ду цунна тӀе аьлла. Цундела иштта зударий духар, Ӏаржа бос иштта аьлла, зударий хьокъехь дац деана духар. Иштта зударий ши духар ду. Дуьххьарлерниг, шуьйра хила дезаш ду, и чекх са гуш хила дезаш дац, и тӀелетта хила дезаш дац иза. Чекх са гуш хила дезаш дац, тӀелетта хила дезаш дац иза. Юха дукха къорза тӀе бӀаьрг хила дезаш дац иза. Йохуш зуда хилча цунна тӀе бӀаьрг гӀоттур болуш иштта ма хила дезаш дац иза. Иштта и бехкамаш бу-кх шарӀан духарх хӀоттийна. YouTube чохь хӀун ду цигахь доьдуш? Нормально. Ладно, ну, хезаш дукха царна иза. ХӀинццалц Instagram чохь юра, даккха YouTube чохь я нийят ду-кх вай, Дала мукъ лахь, бусалба нахана зен пайда хир бацара те. Хьо мичахь ву на данный момент? Мединатехь ву-кх со, кхуза кхин меттах ваьлла а ма вац. А, колонки тӀе куьг долчух тера ду ас. Колонки тӀе куьг хӀиттадо ахь, цундела дика ца хеза, бехк ма белла. Так, мичахь ю те кхунна яа? Иштта чу Ӏийлча. ХӀинца хир дац цунна, Дала мукъ лахь, брат. Нис кхаа хаттарна жоп а делла, дӀадерзадо вай тхан буьйса. Буьйса тӀееана вай дӀадийша деза. Маса ламаз тӀеоьзна дан мегаш ду со новкъа ваха араволуш хилча? Хьажалахь, хьо новкъа ваха араволуш ву, хьо маца дӀаволало иза ламаз дан? Со оьцу меттиг гена меттиг ю, 80 километров гена ю. Со ваха новкъа ваьлла. Маца дӀаволало со тӀеоза дан а дац дан? Хьо Ӏаш волу юьртара араваьлча баха цара. Воьду меттиг гена хилийта, юьртара ара ма ваьллехь. ТӀаккха со Ӏаш городехь хилахь, йоккха город хилахь, аэропорте вахча аьлла цара. Аэропорте дӀакхаьчча, и городна арахь хуьлу дела, цигахь дац дан тӀеоза дан а мегар ду аьлла. Цара жайнаш чохь яздечу хенахь цара хӀун олу, хьо Ӏаш волу юьртара тӀаьххьара гӀишло яц, цул хьо тӀехваьллачул тӀаьхьа дуьйна дац дан тӀеоза дан а мегаш ду. Со араваьлла, со юьртара араваьллачул тӀаьхьа делкъа ламаз хан хилла. Аравелла со, делкъа ламаз дан а дина, малхбузениг хьан тӀеоза дан йиш ю-кх сан цунна. Иштта дӀавоьдуш, дӀакхаччалц тӀетӀаоза деш дац деш дӀавоьду со. ТӀаккха дӀакхаьчча, маса дийнахь тӀетӀаоза дан йиш ю? Дукхахболу Ӏилманхой аьлларг ду, кхо де ду. Хьо чу воьду де лоруш дац хьуна, араволуш де лоруш дац хьуна. Чохь доккху дерг ахь кхо де бен дацахь, и кхаа дийнахь тӀетӀаоза деш дац деш дийр ду ахь цигахь. Юха хьан вогӀуш новкъахь дийр ду, хьан юьрта чоьхьа валлалц. Амма ас чохь доккхуш дерг, дӀакхаьчча доккхуш дерг, диъ де далахь, кхин а сов далахь, тӀаккха дӀа ма кхаьчча, хьайн хенахь де баха цара. ДӀавоьдуш, хьан вогӀуш, дац деш тӀетӀаозар ду, хьан новкъахь волуш, дӀакхаьччул тӀаьхьа хенахь де, дукхахболу Ӏилманхой аьлларг ду иза. Делахь кхин а мазхӀабаш долуш ду, Ибн Таймияс, кхечара аьлларг, уьш а шайн тӀе товжийла йолуш ду. Иштта ду-кх. Маса ламаз аьлча, кхаа дийнахь вай элира-кх вай. Кхин цхьа хаттар, кхин цхьа ши хаттар деза вай. Зрение дика яц, цундела йисте тӀе вогӀу везаш ву со. Осетие дӀавахана доьшуш Ӏаш верг лорий мусафир? ДӀа а вахана доьшуш Ӏаш верг ца лору дера, хьан дӀа ма ваханехь, хьайн ламаз хен-хенахь деш, хьайн цӀахь волуш сан ламаз дан дезахь, хьо цигахь доьшуш вахана Ӏаш валахь. Хьажал, вай диснарг тахана, вай оха заманчохь вай диснарг и ламази мархи бен кхин хӀума дац шуна. И ши хӀума ду вай. Уьш тӀаьхьа вай ледарло йича, уггар хьалха хӀоттар дерг ду и ламаз. «Инна аввала ма юсъалу бихил Ӏабду йовмал къиямати ас-сала». Уггар дуьххьара адамига къематдийнахь хӀоттар дерг иза ламаз ду. Хьайн кхочуш хилча бен кхин дӀа Ӏамалшка хьоьжуш а вац, тӀаккха иза тӀе ледарло йой вай. ДӀадоьлху вай цхьа, юьртара юьрта вахча ламаз тӀетӀаозуш нах хуьлу, атто еш ду тӀехь. Хотя Ӏеламнех сецна долу дукхахболу Ӏеламнаха аьлларг вайна хууш долуш. «ДаӀ ма ярибука ила ма ла ярибука» ма аьлла, шеко ерг Ӏаддити, шеко йоцург хьаэца. Амма асхьабашкара цхьацца иштта эций, иштта деъний, да, аса Ӏеламнахана хаьа цаьргара деъний. Цаьргара деъна, делахь а цара хӀун боху? Новкъа вала воьдучу хенахь мича тӀедигна цара иза? Кхин а гена дӀавоьдуш хилла, и дӀа волавелла и цигара дӀа, цу тӀедигна и цхьа дукхахболу Ӏеламнаха. Цара иштта тӀетӀаоьзна. И цхьаъ ду. Во, даже цара деш хилча дукхахболчара дерг хьаэца ма дезаш ду я. Цхьацца волу цхьаьна цхьаммо, шиммо сабахьа, церан мазхӀаб хила там бу, и цаьрга хьадис ца кхаьчча хила там бу олу цара. Дукхахболу Ӏеламнаха тӀехь берг хьаэца, ламаз тӀехь, марха тӀехь вай лелаш кхин хӀума дац, тӀехь ледарло ян мегар дац. ТӀаьхьа цхьа хаттар дистар вай. ТӀехьа хьаьжча юрт гуш дина мусафир ламаз аьлла дуй хьадис? ТӀехьа Ӏаш юрт гуш. Иштта хьуна прямой хьадис, иштта хьадис догӀуш ма ца хуьлу прямой. Ахьа боху хӀума далахь, тӀаккха Къуръан, Ӏелас ма аьлла, вай хӀусам, маьждиг чоьхьа даккха ма дац, иштта прямой текст, шарӀангахь иштта прямой текст ца хуьлу. Шадерг хьо дагахь Ӏамадан вер ма вац, шарӀангахьа Къуръан ду, суннат ду, текст шуй, уьш ограниченный ю. Но а цу тӀе хьаоьцуш ду шарӀангахь дукха хӀуманаш, ан къияс олуш там ду, далил Къуръан, суннат бен дан, иджмаъ ду далил, къияс ду далил, тӀаккха йогӀу садду зариӀа, масалихь мурсал, тайп-тайпана ду далилаш. Иштта хаттарш дан мегар дац Ӏеламнаха, хьуни суни ца хууш, хьуни суни ца хууш яздина дац и жайнаш, шариӀат иштта гӀовш тоьхна дац. Цундела, Хьуна юьртара ара ма ваьллахь бохуш дан. Мичара хьаэцна цара иза? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абияр хьогара Мединате араволу меттиг эцу меттехь даццира цо, эцу меттехь тӀеозийра цо бохуш, даьхкина хьадисаш ду, цу тӀера хьаэцна ду цара. Хьо юьртара ара ма ваьллахь аьлла, и Ӏеламнах кхетам бу. Пайхамар эцу метте Мединате араволча цо дацдан волавеллара иза, значит, хьо Ӏаш волу метте шахьара ара ма ваьллахь боху ду иза, боху ду иза. Иштта хьаэцна ду. Так, дӀадерзадо вай. والحمد لله رب العالمين. Лекхалочу Аллаха тавфикъ лойла массарна. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا رب زدنا علما، я АллахӀ. Пайда долу Ӏилма а ло тхуна, хьанал рицкъ а ло, къобал хир йолу Ӏамал а ло. والحمد لله رب العالمين.